Po Lia. Po Eri, mau apa, Pok? Po Lia emang nggak kumpulan? Hah? Kumpulan? Kumpulan apa, Pok? Ji, kumpulan apa? Kumpulan yayasan lah, Po. No, Po Ipe udah dateng. Buse. Iya ya, hari ini kumpulan yayasan ya? Giran kumpulan ya, beraga lupa. Giran cair, cepet. Udah dulu, Po lah. Kita jalan duluan. Ya udah, Po, duanan. Ntar saya nyusul. Tanggung nih, cucian tinggal sempak doang. Pok, ini ibu-ibunya pada kemana lagi? Pan enak amat. Tahu no, tadi mas saya nyamprokin Po Lia lagi nyuci. Saya ajakin, kata dia tanggung lagi nyuci sempak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok, nah orangnya datang. Panjang umurnya, baru gak diomongin, udah nongol aja. Maaf nih, Pok, telat dikit. Di rumah lagi repot, ngolahin daging kebo. Cih, bukannya tadi nyuci sempak, pan ke daging-daging kebo. Idi, udah tau mah, diam kenapa? Po Ipe, ini ngomong-ngomong udah belum? Jangan lama-lama lah, ntar daging kebo saya takut keangusan. Daging kebo lagi aja yang diomongin. Ble, ble. Siapa itu jejempretan ayah? Ble, ble, ble. Woi, Pok, beli. Woi, berisik. Ci, siapa itu anak? Gue lagi kumpulan, berisik ayah. Empo lewer. Udah, ono Polia. Jia, Polia. Luar lewer ayah. Emang mau apa lu? Jejempretan ayah. Kita mah pengen beli es, Pau. Ci, beli es. Emang gak puasa lu? Ji, puasa lah. Kita mah bukanya jam 12. Kan anak kecil mah kalau puasa bebas. Udah, Po, anak kecilnya diladenin. Udah, no, Mirna layanin dulu anak kunyit. Udah, gue layanin dulu dah. Mau beli apa lu, Jak? Pok, kita beli es. Ben, ntar Polia mau kerjain. Cih, jangan lu. Alah, bodo amat. Nih, Jak, nih, es lu nih. Jak, bagi gua lu. Maaf, Po lah, agak lama. Udah, Pok, mulailah. Atau keburu sore, kebo saya nggak ada yang ngolain. Ci, atuh pugu ini mana lagi orangnya mau mulai juga. Beli, beli. Buse, siapa lagi nih, woi? Ji, Polia. Ci, emang mau apa lu? Tua-tua kegemberan aja udah kayak kambing badut. Ji, main bilang kambing badut saya. Kita mau beli obat nyamuk nih, Po. Emang mau beli apaan? Mau beli obat nyamuk, Po. Emang nyamuk kenapa? Meriang ta diobatin. Nyamber-nyamber aja. Nih obat nyamuknya. Masih, Po. Ngumpul dulu. Nggak ada kegaweannya kali, ngumpul dulu. Ci, ngomong apa lu? Ji, dia ngomel. Ben, tadi petasan lu mana? Ini ada, emang mau apa lu? Daya sini. Rasain. Buse, siapa itu masuk petasan? Aha, rasain lu makan tuh petasan. Aduh, anak lariin aja tengah hari. Wah, ini petasan lu nih, anak kunyit. Paksa sundal nih anak, tengah hari larian aja. Petasan tinggal. Bangsa sundal tuh orang, main petasan aja. Ntar kalau ketemu gua ulang-ulang. Aduh, lihat-lihat kok kalau jalan mah matanya main seruduk-seruduk aja. Ji, pan lo jadi nyalain gua. Jelas-jelas lo yang nyeruduk gua. Ji, pan lo megang petasan. Jangan-jangan lo yang nyalain gua petasan ya? Ji, ini mah petasan boleh nemu, Pok. Kita. Alah, mana ada orang buang petasan. Ji, nggak carian jasa. Terus ini petasannya lah. Makan. Oh.